A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wat al-faridatul khamisatu. At-tarsyihu yajuzu ayyakuna baqiyan ala haqiqatihi tabi'an lil isti'arati la yuqsadu bihi illa taqwiyatuha. Nyan meunyoe lam kitab Samarkandi, ho Yasin kah? Ya, hana waw inan. Tabi'an lil isti'arati la yuqsadu. Ha? Tak ada na waw. Nyan meunyoe lam Samarkandi deh, hana pakai waw. Wa yajuzu ayyakuna musta'aran min mulaimil musta'ari minhu. Napi Samarkandi? Ya. Li mulaimil musta'ari lahu. Wa yahtamilul wajhaini. Ha? Nyan wajhaini. Qauluhu ta'ala, "Wa'tasimu bihablillah." Haitsustu'iral hablu lil ahdi. Ka. Wa dzakaral i'tisa, kon. Ci bi kita, Samarkandi nyang kiban. Boleh. Pak tanya. Ha, hino hana waw. Baqiyan ala haqiqatihi tabi'an lil isti'arati la yuqsadu bihi illa taqwiyatuha. Wa yajuzu ayyakuna musta'aran min mulaimil musta'ari minhu li mulaimil musta'ari lahu wa yahtamilul wajhaini qauluhu ta'ala, "Wa'tasimu bihablillahi." Ali Imran ayat 103. Ya. Wa zikru ataf ateueh madkhul haitsu. Maka yang cocok baca deungon bina bagi maf'ul. Ya. Berarti kon wa zikru. Wa dzukira. Ho ataf, ataf ateueh ustu'ira. Wa dzukiral i'tisamu. Wa dzukiral i'tisamu tarsyihan. Imma baqiyan ala ma'nahu au musta'aran lil wusuqi bil ahdi. Ya, ka. Bermula faridah yang kelima. Ianya faridah. Itu tarsyih. Ha? Bermula ini itu faridah yang kelima. Yang benar betul. Jadi faridah nyan tajuk keu khabar bagi mubtada yang dibuangkan. Bermula ini itu faridah yang kelima. Ianya faridah. Mula tarsyih. Ya, ka hana cara kan? Hai baju. Bermula tarsyih. Berarti lheueh tanyoe. Hana jadi hadron mari nyoe. Itu bolehlah bahwa ada ianya tarsyih, itu yang kekal ianya tarsyih di atas hakikatnya tarsyih. Ya. Di atas hakikatnya tarsyih. Ka. Lagi yang mengikuti ianya tarsyih ka Ahmad. Bagi pu jiikuti, bagi istiarah. Ya. Yang tidak dimaksudkan dengannya tarsyih kecuali akan menguatkannya istiarah. Ya, saboh. Dan bolehlah bahwa ada ianya tarsyih itu yang dipinjamkan akan dianya tarsyih, pane geupeupinjam dari mulaim musta'ar min, dari sesuatu yang cocok bagi musta'ar min, bagi pu geupeupinjam, bagi yang cocok bagi musta'ar lah. Hana, hana. Ya. Jadi, la yuqsadu nyan ataf, apa kan? Jumlah tafsiriyah. Pakiban makna tabi' bagi istiarah lé. Ya. Ka. Wa yahtamilu, dan ihtimal akan dua boh wajah uleh kheunnya Allah Ta'ala. Teuh kheun Allah Ta'ala, "Wa'tasimu bihablillah." Berpeganglah oleh kalian dengan janji Allah. Apa? Dengan tali Allah. Ya, nyan meunan makna hakikat droe. Ya. Haitsu, sekira-kira dipinjamkan akan lafaz hablun bagi ahdi. Ya, bagi perjanjian. Wa dzukiral i'tisamu, dan disebutkan akan i'tisam. Nyan pat geuseubut i'tisam? Nyang geuseubut wa'tasimu fi'il amar, kon i'tisam. Ya, kah. Meunoe seubut seucara takdir. Óh watée seubut wa'tasimu sama dengan wa'tasimu nyan karena jih musytaq daripada i'tisam, maka i'tisam disebut cit. Nyan hinan phon teujadi jih. Ka. Keupeue geupeuseubut i'tisam? Keu tarsyih. Atau tahal, hal keadaan i'tisam itu tarsyih. Tatakwil kepada murasyahan. Ya, tatakwil kepada murasyahan. Atau tadong ateueh peundapat nyang peugah, ya, syarat hal hana meusti item musytaq. Ha, lagée tapeugah awai. Syarat jeuet jok keu hal hana meusti item musytaq. Nyan meunan nyang geupeugah lam kitab Soban. Keunan dek, "Mahtamala sidqa li dzatihi jara bainahumu qadiyatan wa khabara." Nyan qadiyatan nyan geu-i'rab keu hal. Man jitanyong lé ureuëng tanyong, kiban cara ta-i'rab keu hal qadiyatan nyan keu isim musytaq? Geujaweueb, ya, tadong ateueh peundapat nyang peugah hal itu tidak mesti isim musytaq. Dan hana peureulée tatakwil keu musytaq meunyoe memang jih kon musytaq. Ya, ka. Nyoe meunan cit bak tarsyih. Oh, meuseu taneuk takwil leubeh paih lom. Ha. Keujeuet meunan, karena tarsyih di sinoe cit deungon makna murasyahah, murasyah. Ya. Atau deungon makna jeuet murasyah atau murasyih. Ya. Sebab nyang geumaksud inoe kalimat. Kon buet, seubut kalimat. Ya. Ka. Imma baqiyan ala ma'nahu. Adakala, ya, kekal ianya tarsyih, ya, ateueh pu kekal di atas maknanya tarsyih. Ka. Atau bék meunan. Imma adakala hal keadaan i'tisam. Ya, meunan cocok. Adakala hal keadaan i'tisam itu kekal ianya i'tisam di atas maknanya i'tisam. Ka. Atau hal keadaannya i'tisam itu dipinjamkan akan dianya i'tisam bagi pu geupeupinjam bil wusuqi bil ahdi. Bagi percaya dengan janji. Ya. Suatu ikatan maksudnya itu. Ha? Suatu ikatan. Nyan wusuq nan dengan makna tawasuq. Ha? Tawasuq. Tawasuq. Ya. Bertindak dengan penuh kepercayaan. Bertindak dengan janji. Artinya apa? Ya. Artinya berpegang dengan janji. Nyoe kon berpegang hisi, maka jih makna jih peue bunoe percaya dengan janji. Ya. Atau jeuet cit makna wusuq nyan jeuet percaya, cit percaya makna jih. Ya. Ya. Ilikot baroe ka lheueh geupeugah. Peue tarsyih ideh? Tarsyih adalah saboh kalimat nyang geuseubut oleh mutakallim nyang makna daripada kalimat nyan cocok sesuai dengan musta'ar min atau musyabbah bih, kata lain jih. Ya. Dah contoh ideh, lagée lahu libadun. Lagée lam tuqlam adfar. Ya. Adfaruhu lam tuqlam. Nyan lahu libadun nyang makna jih adalah bulée rhui, bulée nyang na bak kok, nyan sesuatu nyang cocok dengan musyabbah bih. Maka kalimat lahu libadun disebut dengan tarsyih. Ha, kan? Tarsyih. Ka. Masalah jinoe, tarsyih nyan ijih jeuet tapeugét dua macam. Ka. Jeuet tapeugét dua macam. Ya. Macam nyang pertama, jeuet tarsyih nyan tapeukekal di ateueh hakikat droe jih. Nyang tujuan geuseubut jih hanya sebagai tabe' peungikut bagi isti'arah. Artinya, geuseubutkan tarsyih itu hanya sebatas untuk menguatkan isti'arah. Nyan tujuan. Ha, contoh, ra'aitu asadan fil hammam. Lôn kalon asad dalam artian ureuëng agam nyang beurani dalam palang manoe. Dudoe ukeue geukheun lahu libadun. Beuginya asad itu na bulée, bulée rhui, bulée bak kok. Nyan bak kheun lahu libadun, jeuet taartikan lahu libadun nyan deungon hakikat droe tarsyih. Kiban makna hakikat droe tarsyih, jih hanya seubatas peungikut isti'arah. Geuseubut jih hanya tujuan untuk peukuat isti'arah. Toh isti'arah inan lafaz asad. Óh watée ka teujadi isti'arah, maka hinan ka wujud mubalaghah. Ya, kiban makna mubalaghah, yaitu kuat keuserupaannya ureuëng agam nyang beurani deungon asad, deungon singa, yaitu haiwan muftaris. Kuat seurupa, sehingga anggapan keupada meunganggap ureuëng agam nyang beurani nyan teumasuk dalam jeuneh asad pun kuat. Keumudian geuseubut lahu libadun untuk menguatkan keuseurupaan si agam nyang beurani deungon asad dan juga untuk menguatkan anggapan si agam nyang beurani itu teumasuk dalam jeuneh haiwan muftaris. Nyan hanya seubatas éh nan. Ya, tarsyih. Ka, nyan jeuet keunan. Ya, peue tujuan seubut lahu libadun? Tujuan seubut lahu libadun untuk peukuat tarsyih, untuk peukuat isti'arah. Nyan jeuet meunan. Saboh. Ya, saboh. Artinya peue? Lahu libadun nyan teutap mantong taartikan lagée makna droe. Ha, lagée makna droe. Ka. Ha. Ka saboh. Nyang keudua, jeuet cit tarsyih nyan, ya, tarsyih nyan tapeupinjam dari mulaim musta'ar min keu mulaim musta'ar lah. Jeuet cit, maka hinan teujadi isti'arah saboh teuk. Ka, seuteulah teujadi isti'arah bak lafaz asad, juga teujadi isti'arah bak lahu libadun. Ya, maka hana lé taartikan lahu libadun deungon makna nyang hakikat. Taseubut lahu libadun, tapi nyang tamaksud kon lahu libadun. Ka nyo? Ya, tapeupinjam dari mulaim musta'ar min keu mulaim musta'ar lah. Artinya pu, lahu libadun pada dasarnya adalah satu kalimat yang menunjukkan kepada sesuatu yang cocok bagi musta'ar min, yang cocok bagi musyabbah bih. Kan? Ya, dudoe tapeupinjam dalam artian lahu libadun hana taartikan deungon makna bulèe rhui. Ya, tapi taartikan deungon sesuatu yang cocok deungon musta'ar lah. Maka hinan teujadi isti'arah sigoe teuk. Lheueh teujadi isti'arah bak lafaz asadan, juga teujadi isti'arah bak lahu libadun. Ka? Makna asadan tapeupinjam bagi musta'ar lah. Ka? Ya, lahu libadun, lafaz asadan tapeupinjam bagi musta'ar lah. Ya, lafaz lahu libadun tapeupinjam bagi mulaim musta'ar lah. Nampak? Ya. Jadi, lafaz asadan pada dasarnya maknanya adalah hewan muftaris. Ha. Jadi, lahu libadun. Ka kan? Nyang ke, nyoe pukoi lé mulaim musta'ar min. Ka kan? Sesuatu yang cocok dengan musta'ar min. Teuh musta'ar min? Hewan muftaris. Nyan musta'ar min. Ka? Engkah ke? Jadi, ya. Dua boh teujadi isti'arah. Bak seubut lahu libadun, nyan jeuet tapeugét dua boh isti'arah. Nyang peurtama teujadi isti'arah bak seubut asadan. Geuseubut asadan nyang makna hakikat droe jih hewan muftaris, geumeukeusut keupada rajul syuja'. Maka hinan ka teujadi isti'arah musarrahah. Karena nyang geuseubut lafaz musyabbah bih. Nyan. Kemudian bak lahu libadun hana tapeugét keu tarsyih jih. Hana tapeugét sebagai kalimat, ya, nyang taartikan deungon makna sesuatu yang cocok dengan musta'ar min, dengan musyabbah bih, yaitu bulèe rhui. Hana taartikan meunan lahu libadun. Ya, hana. Hana taartikan lahu libadun deungon makna nyang hakikat, deungon makna droe. Teuh makna droe lahu libadun? Bulèe rhui nyang na bak asad. Tapi kiban cit tameukeusut lahu libadun nyan, yaitu baginya si rajul syuja', bagi jih na bulèe, bulèe hinoe. Nyang bulèe hinoe nyang na bak jih saban lagèe bulèe rhui nyang na bak asad. Nyan ka teujadi isti'arah lom inan. Maka dua boh teujadi isti'arah musarrahah. Ya, bak phon geuseubut musyabbah bih nyang geumeukeusut musyabbah. Hinoe geuseubut sesuatu nyang cocok bagi musyabbah bih, tapi geumeukeusut bagi sesuatu nyang cocok bagi musyabbah. Ha, ka. Jeuet lagèe nyan. Bak tarsyih nyan, bak lahu libadun nyan. Muphom, ha? Muphom kan? Ha. Maka teujadi isti'arah saboh teuk inan. Ya. Ka. Kemudian bak kheun Allah Taala, "Wa'tasimu bihablillah." "Wa'tasimu bihablillah." Nyan na kemungkinan keudua macam. Jeuet hinan mantong tarsyih nyang mantong beurlaku di ateueh hakikat droe jih, jeuet tarsyih di sinan tapeujeuet keu musta'ar, tapeujeuet keu isti'arah saboh teuk. Jeuet nyan. Ya, jeuet nyan. Kiban cara, eh? Sigohlom lé huköm pat. Toh tarsyih, toh isti'arah lé phon. Haitsu ustu'iral hablu lil ahdi. Ka. Ya. Yang pertama, ya, yaitu geupeupinjam lafaz hablun. Ka? Geupeupinjam lafaz hablun bagi ahdun. Artinya geuseubut hablun nyang makna hakikat droe jih taloe. Ka? Oh, taloe kheun. Ka? Ha. Tapi nyang geumeukeusut ahdi, perjanjian. Toh perjanjian nyan huköm-huköm Allah. Nyan nyang geumeukeusut. Kan? Berpeganglah kalian dengan janji, dengan tali Allah, artinya dengan hukum-hukum Allah, yang hukum Allah itu bagaikan tali. Ya, kan? Bagaikan tali. Kan? Nyan hinan leh terjadi isti'arah. Kan? Maka seolah-olah hukum nyan nyoe taloe. Ya, kan? Seolah-olah anggapan tanyoe hukum Allah itu, itulah sebahagian daripada jenis tali. Kemudian anggapan 'oh watée ka isti'arah. Ya. Kemudian dari isti'arah juga menunjukkan sangat serupanya hukum Allah itu dengan tali. Ya, sehingga keu hukum geukheun dengan taloe. Keukayan. Kemudian, wa dzukiral i'tisam tarsyihan. Geuseubut i'tisam. Pai, bak kheun wa'tasimu. Kan? Bak kheun wa'tasimu nyan adalah keu sebagai tarsyih. I'tisam. Peue makna i'tisam? Berpegang. Ijih meunyoe mumat kon nyoe cocok ngon taloe. Keu kan? Ha, maka sifat i'tisam nyan adalah sesuatu mulaim bagi musta'ar min. Teuh musta'ar min yaitu taloe. Ka? Ha, maka 'oh watée geuseubut wa'tasimu bihablillah yang terjadi isti'arah bak habli, wa'tasimu itu sebagai tarsyih, sebagai penguat bagi isti'arah. Sehingga leubeh brat anggapan geutanyoe hukum Allah itu sebahagian daripada jenis tali. Hukum Allah itu sangat serupa dengan taloe. Ya. Ka. Ka. Nyan saboh. Atau wa'tasimu nyan jeuet cit bék tapeugét keu tarsyih. Ka. Kiban cit tapeugét keu isti'arah. Isti'arah musarrahah yang tabi'iyah. Ya, ka. Isti'arah musarrahah yang tabi'iyah. Ya, empat yue peugah buku. Imma baqiyan ala ma'nahu. Adakala jeuet tapeukekal di ateueh makna droe. Ya, memang taboh makna i'tisam cit makna berpegang. Keu nyoe, maka keu nyoe terjadi tarsyih. Nah, maka isti'arah nyang na bak hablun, isti'arah musarrahah nyang musyarrahah, apa? Murasyahah. Ka. Atau jeuet cit lafaz i'tisam nyan tapeupinjam bagi, ya, wusuq bil ahdi. Nyang keunan tapeupinjam. Jeuet cit, artinya i'tisam hana taartikan deungon makna berpegang. Tapi peue cit taartikan deungon yakin terhadap janji. Kon taartikan i'tisam yaitu mat taloe. Kon keunan taartikan i'tisam. Tapi peue cit taartikan i'tisam deungon makna yakin terhadap janji. Ka, yakin até terhadap janji. Deungon cara tapeubuet putra nyang ka tajanji nyan ngon Allah. Ka? Ka? Nyan lagée nyan taartikan. Maka di saat taartikan i'tisam deungon makna lagée nyan, sama dengan terjadi isti'arah bak i'tisam. Sebut i'tisam. Ka? Tapi tamaksud pengertian jih tawasuk. Ka? Yakin até terhadap janji dengan melakukan janji-janji itu. Bukan diartikan i'tisam dengan makna mat. Nyang tamat nyan adalah mat taloe. Hana taartikan lagée nyan. Maka terjadi isti'arah. Cuman nyang lam Al-Quran kon i'tisamu geuseubut, tapi wa'tasimu fi'il amar. Ka? Ya, maka nyang terjadi isti'arah pun yaitu bak wa'tasimu. Nyan inan lheueh ayat. Cuman meunyoe taeu leubeh jiôh, pada dasarnya terjadi isti'arah pada masdar wa'tasimu, yaitu i'tisam. Maka isti'arah nyang terjadi bak wa'tasimu nyan adalah isti'arah tabi'iyah. Ka? Isti'arah tabi'iyah. Ka? Sigohlom terjadi isti'arah bak wa'tasimu ka awai dilée. Terjadi isti'arah pada masdarnya, yaitu i'tisama. Ya, lafaz i'tisam diartikan dengan makna tawasuk. Ya, ka. Setelah terjadi isti'arah di sinan, baru terjadi isti'arah bak wa'tasimu. Ketika bak wa'tasimu ka teujadi isyarah, ka tapeugét keu isyarah, hana lé tapeugét keu tarsyih, sama dengan hablillah nyan hanya isti'arah musarrahah nyang mutlakah. Kon murasyahah. Keujeuet kon murasyahah, karena bak wa'tasimu hana tapeugét keu tarsyih. Kon sebagai penguat bagi isyarah nyang teujadi bak habli. Tapi hinan teujadi dua boh isyarah. Saboh isyarah musarrahah nyang asliyah karena teujadi bak isim jeuneh, kon isim musytaq, kon fi'il, saboh teuk bak wa'tasimu teujadi isyarah, yaitu isyarah musarrahah nyang tab'iyah. Nya, ka geuseubut suatu kalimat nyang menunjukkan bagi sesuatu nyang cocok deungon musta'ar min, tapi geuartikan atau geumeuksud bagi sesuatu nyang cocok bagi musta'ar lah. Ka kan? Nya, i'tisam nyan adalah cocok deungon musta'ar min, yaitu taloe. Ka nyoe? Taloe. Ka, geuartikan deungon makna tawasuk. Deungon makna tawasuk. Yakin até terhadap janji. Nyan, yakin até terhadap janji, artinya mumat bak janji nyang tamumat nyan tamumat deungon até, deungon akal, nyan adalah sesuatu nyang cocok deungon janji. Ha? Ya, sesuatu nyang cocok deungon janji. Maka geuseubut wa'tasimu geumeukeusut watawassaku. Ya, peue makna wa'tasimu bihablillah, watawassaku biahdillah? Ya, yakinlah hatimu, berpeganglah hatimu dengan janji Allah. Ya, maka geupeusama berpegang nyang hisi dengan berpegang nyang maknawi. Berpegang nyang hisi disebut dengan i'tisam, berpegang nyang maknawi disebut dengan tawasuk. Ya. Ha. Nyan jeuet meunan. Namphong. Namphong guela. Ha. Engka, namphong, namphong. Maka peue keusimpulan ni? Keusimpulan, ya, lafaz yang dinamakan dengan tarsyih, ka? Lafaz yang dinamakan dengan tarsyih, yaitu lafaz yang menunjukkan kepada sesuatu yang cocok dengan musyabbah bih. Ka? Mulaim musyabbah bih, sesuatu yang lazim dengan musyabbah bih. Ka? Bila taartikan dengan makna yang sebenarnya, dengan makna yang hakikatnya, maka fungsi daripada lafaz itu hanya sebatas untuk menguatkan isyarah. Ka? Tapi bila taartikan lafaz tersebut kon dengan makna yang sebenarnya, tapi taartikan dengan sesuatu yang cocok bagi musta'ar lah, dengan musyabbah, maka itu dinamakan juga sebagai isyarah yang kedua. Ya. Ka. Taboh contoh yang lebih mudah. Ya, taboh contoh yang lebih mudah, yaitu lagée kheun, "Ra'aitu asadan fil hammam lahu libadun." Nyan lahu libadun bila taartikan libad itu adalah bulée rhui nyang na bak singa, bak hewan muftaris, maka itu adalah sebagai tarsyih, sebagai penguat bagi isyarah yang terjadi bak lafaz asad. Maka asad itu menjadi isti'arah musarrahah yang murasyahah. Ya, tapi bila lafaz lahu libadun tidak diartikan dengan makna bulée rhui nyang na bak singa, tapi bulée nyang na bak ureuëng agam nyang beurani, lagée nyan taartikan, maka bak lahu libadun pun terjadi isti'arah, yaitu isti'arah musarrahah. Sementara bak asadan nyan hanya sebatas takheun isti'arah nyang musarrahah, kon murasyahah, tapi mutlakah. Keujeuet mutlakah karena hinan hana seubut sesuatu lafaz nyang cocok bagi musta'ar min. Na goe lahu libadun, lahu libadun hana diartikan deungon sesuatu nyang cocok bagi Musa Armen. Ya, kah? Kampung? Wallahu a'lam bishawab. Buka jeuet.